Bismillahirrahmanirrahim. Wa an Jabir bin Samurah radhiyallahu anhu ta'ala. Daripada Jabir bin Samurah radhiyallahu anhu, mudah-mudahan meridai oleh Allah anhu daripada Jabir bin Samurah. Anna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bahwasanya adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kana yakhtubu qa'iman. Sidin itu berkhutbah dalam keadaan berdiri. Yajlisu summa yaqumu yakhtubu qa'iman. Setelah beliau berdiri, kemudian beliau duduk. Setelah duduk, kemudian beliau berdiri lagi. Faman nabaka annahu kana yakhtubu jalisan faqad kadzab, akhrajahu Muslim. Maka barang siapa ada mengatakan kepada pian bahwasanya Rasulullah itu jarnya khutbahnya itu berduduk, maka itu dusta. Akhrajahu Muslim. Karena sayogianya bagi orang yang makhutbah itu dianjurkan, diharuskan dia itu berdiri. Kada boleh berduduk, berdiri. Pada zaman Rasulullah berdiri khutbah pakai tongkat sunnah. Nah, dulu tongkat, pedang. Sekarang tongkat. Nah, itu disuruh nang kaya itu. Makai tongkat hukumnya apa? Sunnah. Ikut orang tua. Itu artinya mengikut kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Betongkat. Amunnya kada sanggup, mun tuha. Amun anum betongkat, kada apa-apa jua. Nah, amun handak betongkat jua. Tongkat. Ada orang menjual. Cuman kesannya bila orang betongkat nih apalah? Tuha, kada usah tuha jua padahal. Nah, itu. Betongkat. Tongkat. Terserah tongkat dari kayu nang nyaman tu ada nang pegangannya. Ada orang bajual nang kaya itu. Ulun ada bisi kayu, kayu ada ingat kayu gading. Nah, kayu gading. Karas kayu itu, karasnya. Waktu ulun sakit batis ulun pakai itu. Nah, ya, mun kita merasa kada sanggup berdiri, pakai tongkat, kada apa-apa. Laki-laki betongkat dengan niat mengumpati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dengan niat betongkat. Itu orang khutbahnya pakai tongkat. Tongkat sebelah kiri, kanan biasanya memegang buku nang dibaca rukun khutbah itu tadi. Di antara rukun khutbah yaitu mengucap alhamdulillah, wajib, kada boleh kada. Salawat atas Nabi, tidak boleh salawat domir. Ini guru-guru. Kadang-kadang urang belajar haja, belajar cuman rukun nang ketinggalan, kada boleh. Wajib dia memakai rukun, wajib rukun itu kada boleh ditinggal. Di antaranya kalau bebinian kan memang kada, tapi hukumnya bolehlah, boleh, cuman kada wajib. Bebinian hanya dianjurkan untuk sembahyang fardu zuhur. Bagi bebinian, lalakian wajib, kecuali ada musabab nang mana si lelaki ini boleh baginya untuk meninggalkan Jumat. Di antaranya apabila dia sakit. Di antaranya nang lain apabila dia di dalam perjalanan musafir yang jauh. Boleh baginya itu tidak berjumat, tetapi wajib sembahyang fardu zuhur. Biasanya bagi guru-guru kadangkala, cuman banyaknya jua sembahyang Jumat. Kadangkala kada berjumat, langsung menjama aja ketika waktu zuhur dan asar. Nah, itu kan ulun padahkan lu semalam. Menjama Allah tuh senang kepada sesuatu nang mana Allah tuh memberikan keringanan atasnya, lalu inya memakai. Di antaranya yang diringankan Allah Subhanahu wa Ta'ala yaitu menjama sembahyang ketika dia di dalam perjalanan, menjama dan qasar. Tinggal pian aja memakai ilmunya. Pian belajar, kan kada mungkin jua pian hari-hari jadi rumah tuh, kada mungkin. Ada kalanya pian kena menjenguk keluarga, keluarga jauh, atau pian kada kalanya pian kena handak ziarah. Nah, tapakai ilmu. Lalu pian niat memakai ilmu nang pian sudah tahu itu tadi. Maumpati. Nah, itu tadi maumpati daripadanya sunnahnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Insya Allah kita termasuk daripada golongannya. Ada yang kita umpati. Allah senang, ketuju Allah memakai rukhsahnya itu, Allah senang, ketuju. Nah, itu kita pakai keringanan yang diberikan oleh Allah. Nah, itu nang kada boleh memakai itu mencampuri mazhab-mazhab. Mencampuri mazhab, Imam Syafi'i pakai, Abu Hanifah pakai, Imam Hambali pakai, seberataan campur aduk. Wudu Imam Syafi'i, pembatal Imam Abu Hanifah. Kada kawa. Kan pembatalnya Imam Syafi'i dan Imam Abu Hanifah itu berbeda. Berbedanya pembatalnya itu. Imam Syafi'i batal bagi laki-laki nang tersentuh kepada kulit perempuan yang bukan muhrimnya. Batal hukumnya. Tetapi menurut Imam Abu Hanifah, menurut Imam Malik, bersentuhannya kulit laki-laki dan kulit perempuan itu hukumnya tidak batal. Nah, itu. Cuman dikatakan lain, tanpa ada syahwat. Tanpa ada syahwat. Nah, itu. Tetapi kalau inya menyentuh sengaja dengan cara bersyahwat, maka hukumnya batal. Itu pun berlaku pada Imam Syafi'i, bersentuhannya kulit laki-laki dengan perempuan nang masih halus. Ya, artinya nang belum memais. Hukumnya batal kah kada? Kada batal amunnya masih kakanak lawan orang tuha. Tasantuhnya, tajapainya, selama kakanak itu tadi masih kakanak, artinya belum balig, belum haid, ya umur 7 tahun, 6 tahun, atau 5 tahun belum rasanya itu. 4 tahun kakanak itu tadi lawan jenis, maka hukumnya tidak batal. Tetapi hukumnya itu bisa batal apabila si laki-laki menyentuh kakanak itu bernafsu. Inya ada nafsu lawan kakanak itu tadi, maka hukumnya batal karena nafsu itu tadi. Nah, itu. Bisa kan? Bisa. Orang ada sebahagian yang kata pada normal. Melihat kakanak bernafsu inya. Tersentuh, maka hukumnya batal. Tetapi bagi orang nang normal, artinya nang kakanak 5-6 tahun tuh kada ada syahwat, tersentuh, maka kada batal. Nah, beda halnya bila inya sudah balig. Nah, syahwat kah kada kah, tatap hukumnya batal. Tersentuh ka nini, kai sudah nini, tersentuh nini. Kada bernafsu pang si anu tadi, tetap hukumnya batal sekalipun kada. Tapi kalau inya sudah balig, kalau inya sudah balig, nah itu pulang. Hal-hal yang demikian kada kalanya kita itu harus belajar maumpati. Nah, kaya itu. Ini kada seberataan dipakai. Wudunya Imam Syafi'i, pembatalnya Imam Malik, kada kawa. Bila handak Imam Malik, umpati wudu Imam Malik. Kewajiban Imam Malik nih dalik menggosok. Hukum Imam Syafi'i itu sunnah. Nih, menggosok nih hukumnya sunnah. Kaya ini kada cukup sampai itu dah. Sah. Tetapi kita biasanya menggosok sudah, artinya dapat sunnahnya sudah. Cuman nang rancak kada terpakainya paling membasuh seluruh kepala ini tadi. Nah, itu Imam Malik itu hukumnya wajib, menurut Imam Syafi'i itu hukumnya sunnah, dan satu lagi tertib. Tertib mualat. Nah, mualat. Menurut Imam Malik mualat itu hukumnya wajib, menurut Imam Syafi'i hukumnya kada wajib. Dan termasuk daripada rukun mualat itu tadi. Nah, itu. Cuman hukumnya sunnah. Artinya mualat itu kada ada jeda lama. Sehabis membasuh muka langsung dia membasuh tangan. Kada sehabis muka santai dulu. Satutumat 10 menit, 15 menit, hanyar membasuh tangan. Santai, Bang. Santai dahulu. Nah, itu artinya kada mualat. Itu artinya kada mualat. Arti mualat itu terus menerus pada waktu itu. Nah, ini kada ada jedanya. Itu arti mualat. Dapat pahala sunnah nang mualat nang terus menerus itu tadi. Niatakan mualat sunnahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, itu hukum Allah banyak yang diterima oleh Allah. Cuman ada yang bertanggung jawabnya. Imam Syafi'i ini tanggung jawab ya Imam Syafi'i nang kita umpati. Nah, itu. Ikhtilaful ulama rahmatan lil alamin. Perbedaan ulama itu rahmat bagi kita nang tahu. Nah, kada kalanya kita memakai. Bila dalam keadaan itu memang harus kita pakai, kita pakai. Nah, itu ada kalanya memakai, ada kalanya kada. Nah, itu. Banyak hal-hal yang lain daripada yang demikian itu. Nah, itu untungnya kita belajar. Belajar menuntut ilmu itu untungnya. Nah, itu. Belajar kada dapat, belajar tuh kada dapat pahala itu masih. Pahalanya itu masih. Belajar apalagi kawa mengamalkan itu luar biasa lagi. Pian belajar di satu majelis, bulik ke rumah kada ingat lagi sudah. Dapat pahala pian datang belajar itu tadi, mendengarkan ketika di situ. Apalagi pian sampai kawa mengamalkan nang dipadahi oleh guru-guru itu tadi. Itu luar biasa. Nah, itu luar biasa. Syukur alhamdulillah pian diberi kesehatan awak badan, selalu kawa menghadiri daripada majelis-majelis ta'lim dengan niat tertentu. Nah, itu tadi niat tertentu. Jangan niat handak beramian. Jangan niat handak beramian. Niat menuntut ilmu dan silaturahmi sesama orang Islam. Tagur sapa. Itu niatnya. Kada handak baagak-agakan. Kada handak bahaharatan galang. Kada. Nah, itu. Bahaharatan galang. Jarang pang kalau galang. Paling baju. Wah, baju ini yang kada baju, tas jadi. Nah, itu. Nah, itu bisa. Wah, tas hanyar. Bujur kah? Bujur banget itu, mantap, bisa kaya itu. Tas, baju, itu lumrahnya sudah. Tas, baju, nang katuju setel. Tapi insya Allah itu yang di sana. Di sini insya Allah solehah barataan, biar kada kaya itu. Amin. Di sini aman insya Allah. Itu di luar sana. Di luar sana. Nah, itu. Amin. Amin. Berdoa, doa yang baik itu, amin. Nah, itu. Syukur alhamdulillah ya. Awak diberi kesehatan. Jadi jar guru, niat ikam apa? Diberikan kesehatan, niat hendak beribadah, hendak masih belajar. Panjang umurnya, diberikan panjang umur oleh Allah, diberikan kesehatan oleh Allah. Itu tadi niatnya sehat itu tadi hendak selalu belajar. Apalagi di masa tuha. Kada kaya nang anum lagi. Cuman ada kalanya penting jua kita untuk olahraga. Tapi pian bejalan tu olahraga itu sudah. Olahraga itu penting, kesehatan itu penting. Tetap dijaga, amun makannya babarang-barang jua tetap ai sakit asam urat. Karena lumrah tabiatnya kaya itu, umur tuha penyakit makin, tetap kada meninggalkan kita lawan syariat. Syariat tetap jalan, makan barit amun ada aritan. Asam urat jangan memakan nang maulah inya kana penyakit asam urat. Kada kawa. Gula, kadar gula kada, jangan terlalu banyak minum gula. Kan kaya itu tetap syariat jalan. Syariat tetap jalan. Kada kawa kita meninggalkan syariat. Nah, itu kada kawa kita tetap meninggalkan syariat. Kita makan syariat masih. Kita makan syariat. Kada kawa handak meninggalkan nang kaya itu. Nah, itu. Gunakanlah masa sehat kalian sebelum datang masa sakit kalian. Nah, itu ada istilahnya. Gunakan masa sehat sebelum datang masa sakit. Artinya gunakan nang sebaik-baiknya. Mumpung masih kawa belajar, belajar, alhamdulillah pian kawa. Ketika masa sakitnya di rumah narai lagi beribadah, disuruh sadang betajalah. Beribadah di rumah, berzikir di rumah, ingat-ingat di rumah. Jadi sadang sudah, amun kada sanggup lagi. Nah, itu. Jangan berkecil hati. Kadang-kadang yang ngeluh nang ngeluh kesah itulah manusiawi ya. Keluh kesah ini itu lakas-lakas membulikakan pulang. Oh, ini dari Allah. Semata-mata dari Allah tuh nyaman tuh hati pian. Ulun sehat sudah 40-50 tahun dah sehatnya ulun. 2-3 tahun nang garingnya. Artinya masih banyak sehatnya. Oh, syukur alhamdulillah. Alhamdulillah diberi panjang untuk kawa berjalan semasa itu tadi. Itu nikmat, kita segala sesuatu memandang nikmat Allah. Insya Allah secara kada langsung kena hati pian tuh berangsur-angsur dengan ikhlas apa nang diberikan oleh Allah kepada pian. Penyakit itu tadi akhirnya menjadi pahala dengan cara pian sabar menghadapinya. Nah, itu. Nyaman ya, memang nyaman disambat. Bila sudah kejadian hanyar tahu. Nah, itu. Itulah penyesalan datangnya badudi. Ya, istilah penyesalan datangnya badudi. Ketika iya ai, ketika ada alahan pada orang nang beilmu tadi. Kadang-kadang nang beilmu lalai alahan pada orang nang kada suah belajar. Nah, itu kadang kala. Kada kawa. Jalan aja lah. Ku tes ikam kaya apa ikam. Itu tergantung kepada kita masing-masing aja lagi. Nah, itu. Yang penting niat itu tadi, niat tujuan pian bujur-bujur dibujuri. Kada kawa sembarang. Apalagi sudah masa tuha jar ulun jua tadi. Nah, jar Rasulullah jua, umatku itu umurnya itu kada jauh, kada panjang. Paling antara 63, 64, paling mentok 100, mati. Kada kawa lagi nang 1000 tahun, nang kaya bubuhan para nabi dulu ada. Jangan umur 30 gin kadang kada udah uyuh. Uyuh banget dah wahini. Nah. Apalagi nang tuha. Nah, itu. Wa an Jabir bin Abdillah radhiyallahu anhu qala, daripada Jabir bin Abdillah radhiyallahu anhu qala, mudah-mudahan meridhoi Allah anhu, daripada Jabir bin Abdillah qala, berkata, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, idza khataba, apabila beliau itu lagi khutbah Rasulullah, ihtamarat ainahu, memerah matanya. Wa ala sautahu, keras suaranya. Keras. Wa ishtadda ghadabahu. Apa gitu, mengeras amarahnya, ghadabahu amarah. Apa kita yuk, ya, kuat nah. Nah, kayak kada letoy, kada. Nah, itu. Kuat, tegas, nah, itulah bahasanya tuh. Hatta ka'annahu munziru jaisin. Seakan-akan beliau itu seperti komandan tentara, kaya apa tentara ya? Nang bubuhan tentara nang anu. Coba tahu kaya apa tuh namanya? tegas, kenapa? Nyaman anak buah tuh suaranya segala, nah, kaya itu tuh, sanak, kaya itu tuh, lantang. Nah, itu. Hangkui, jar urang Banjar anu. Jar apa? Pamangkih. Hangkui, hangkui. Hangkui itu nyaring. Hangkui. Kalau kita hungkui. Hungkui itu apa? Wadai. Nah. Hangkui-hangkui. Kalau hangkui bahasa Banjar nyaring. Nah, pian kada tahu ke Banjar karena Banjar sana. Nya beda. Banjar Samarinda, Banjar di sana beda. Arab kaya itu jua. Arab di sana beda, Arab di sini beda. Kada sama, kadanya bahasa Al-Quran ini kada. Beda. Yang itu nih hangkui. Jadinya pucuk jawau jar. Apa itu pucuk jawau? Oh, sekalinya pucuk gumiling. Nah, pucuk jawau, jawau mana? Pertama, pertama jawau. Aja kulihat, oh, pucuk jawau itu gumbili, pucuk gumbili, pucuk jawau. Pucuk jawau. Itu bahasa sana itu beda-beda. Di bubuhan padalaman sana bapandir bahasa ulun tuh sangat, ulun ngitihi itu sadang itu, oh, mama, oh, taka sini bahasa, oh, kaini maksudnya, kadang kada ngarti. Nah, itu tadi bahasanya itu tadi nya beda. Nah, itu sama bahasa Arab tuh nya kadanya urang bahasa Arab atau Quran, oh, pintar bahasa. Memang iya, tapi kalau bahasa Arab kena di mana? Ketika di surga itu rata-rata fusahah bahasa. Kaya apa kaya kada bisa bahasa Arab, kaya apa di sana kena bisa jua, oh, bisa kuasa Allah. Allah nang memberikan ilmu taka sana tuh bisa. Yang intinya masuk surganya dahulu, bahasa tuh gampang. Nah, dia awal kaya di sana. Masalahnya pinandu jua lah pian kena. Oh, sama, 33 berarti. Oh, sama, anumnya sama. Oh, ini si anu, oh, ini si anu. Lawan ini padatuan sama. Kadada nang tuha lo di sana. Kadada. Makanya ibarat orang ini kan ini biasa kan ini ibarat tahu sama anu. Kada kawa diapa ya nih. Mama lawan anak sama bungasnya. Amunnya masuk surga sama. Orang tuha kaya itu sama. Ada ja nang betakun, kaya apa di sana kaya aja, maka bidadari banyak, kada cemburu lah bini. Oh, rasa cemburu tuh hilang, dah dihilangkan Allah karena itu. Damini kada kawa membahas nang kaya itu, kuntaunya banar aja. Karena di sana Allah memberiakan. Lawan laki tu bakal bini penghulunya bidadari, bungas pada bidadari, bini yang solehah. Nah, insya Allah pian termasuk daripadanya. Amin lah kasih oleh. Ngaran, ngaran kisah bungas deh. Amin. Rata ya. Amin. Artinya, ya, itu. Yaqulu, dan mengata Rasulullah, sabbahakum wa masakum, yaqulu, amma ba'du, fa inna khairal hadis kitabullah. Musuh akan menyerangmu pagi dan petang, ya Rasulullah. Wa yaqulu, dan mengata, amma ba'du, fa inna khairal hadisi kitabullah, ya Rasulullah. Sesungguhnya sebaik-baik perkataan adalah Al-Quran. Al-Quran sebaik-baik kalam. Al-Quran, makanya Al-Quran jangan disembarangakan. Jangan sekali disembar-sembarangkan. Hatta Iqra. Biar Iqra. Nah, itu aja Iqra. Kalam-kalam nang kaya itu. Karena Iqra itu, Iqra 3, Iqra 4 tuh kalam-kalam Quran itu. Hati-hati. Nah, Quran Iqra kada apa-apa. Kadang-kadang itu hati-hati, takzimnya kurang adab. Hati-hati. Kitab diandaki tinta di atas nih, kitab aja diandaki tinta. Itu dalam tali mutalim itu karang kurang adab dan inya kada bakal mendapatkan ilmu. Kada baadab, tinta, tinta lawan tinta di atas kitab, apalagi Al-Quran di atasnya baju, macam-macam itu ini. Nah, itu hati-hati kualat makanya itu. Tetapi dengan niat inya tuh kada ada niat untuk menganukan, cuma bila inya melihat lakas dianui, dihormati. Ini kada bedebu. Nah, gitu. Quran debunya luar biasa, barang sakilo debunya. Nah, itu menandakan orang nang berarti beisi Quran aja aja. Untung cuma beisi jua. Ini ada jua ulun suah pengalaman waktu di daerah Pandaru. Kebetulan lawan Pak Acilan. Pak Acilan sidin mentasmiahi ulun disuruh mengaji. Ngaji. Jadi Quran kadada. Padahi tuan rumah, ada Quran kah? Kadada. Astagfirullah, kadada Quran beisi di rumah. Injam subalah, lawas tamu itu betul. Kadada jua di subalah subalah. La ilaha illallah jar sidin. Quran kadada. Lawasnya tuh nyata tamu. Nah, itu. Quran aja kadada. Jauh-jauh handak membaca. Quran yang dibacanya aja kadada. Nah, gitu. Nah, itu hati-hati. Nah, itu. Quran belajar, belajar Al-Quran. Khairukum man ta'allamal Quran wa 'allamah. Nah, itu sepaling-paling bagus sudah. Amun kawa mengamalkan amalan di dalam Al-Quran, luar biasa wali. Itu pokok dalam Al-Quran itu diamalkannya barataan. Sebuting nang ngalihnya, kadanya sebuting banyak. Salah satunya menyuruh laki bebini ampat itu di dalam Al-Quran, kawalah pian? Oh, kada kawa nang itu. Itu masalah hati masalahnya. Itu masalah hati. Itu kada kawa. Nah, itu. Nah, itu bila kita membahas itu kan labar. Kawanya itu satu-satunya kada maksudnya. Nah, makan Al-Quran. Nah. Kada kawa satu dua tiga ampat lima ya amalkan. Maksud saya juga memperbanyaki membaca Al-Quran. Nah, itu membaca Al-Quran ya minimal setahun lah. Setahun khatam. Setahun khatam minimal amun kawa. Setahun khatam. Pabila nih parak sudah. Nih bulan Sa'ban, Ramadan, minimal di bulan Ramadan. Amunnya kawa. Niat, niat, niatakan aja dahulu. Mudahan aja kawa. Amun kawa dua, bagus. Kada kawa dua, tiga. Sarah pian aja. Nah, itu bagus lagi. Dengan niat tertentu itu tadi. Kitabullah. Wa khairal hadi hadyu Muhammadin. Dan sepaling baik petunjuk ialah petunjuk Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa syarril umuri muhdatsatuha wa kullu bid'atin dalalah. Dan sepaling buruk perkara ialah muhdatsatuha wa kullu bid'atin dalalah, sesuatu nang baru dan sesuatu nang baru itu hukumnya sesat. Rawahu Muslim wa fi riwayat lahu kanat khutbah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaumal jum'ah, itu sidin mengatakan pada hari Jumat. Yang baru tuh sebenarnya itu hukumnya itu apa? Bid'ah. Ya, cuman kadang kala orang bid'ah, bid'ah itu nya bid'ah kada tahu asal muasal. Kadanya bid'ah, bid'ahnya ada bid'ah dolalah, ada bid'ah hasanah. Ada memang bid'ah itu dolalah, ada bid'ah hasanah. Nah, itu. Kadanya sembarang, oh, bid'ah ini, bid'ah itu, bid'ah. Nya ada bid'ah hasanah, contohnya tahlil itu bid'ah hasanah. Memberi makani urang, apa, memberikan, membacakan doa atas orang nang mati. Bolehlah, boleh. Bajikir, tahmid, inya membaca, baca Al-Quran, inya sama-sama. Boleh kah? Boleh. Di mana dalilnya kada boleh? Baca jikir, tahmid segala itu di mana hukumnya kada boleh itu di mana? Nah, itu. Kadada di zaman Rasulullah. Hukumnya sampai kadada di zaman Rasulullah. Emang segala sesuatu itu apa? Makanya itunya kada pintar mangias. Nah, itu makanya ada bid'ah dolalah, ada bid'ah hasanah. Kada sebesar sedikit biasa, sedikit bid'ah ya ini nih. Ini nih hadis nang rancak dipakainya nih. Nah, itu. Wa kullu bid'atin dolalah. Sesat pokoknya seberataan itu tuh. Hanya kada tahu. Yes. Apalagi bebuhan kuliahan pang hati-hati banget nang kayaknya sebenarnya urang kuliahan. Amunnya kadada pondasi daripada belajar-belajar daripada guru-guru itu pun hati-hati. Kadang-kadang yang diserang ini bubuhan kuliah-kuliahan ini. Nah, itu. Karena bubuhan kuliahan ini ya kan yang dianukan itu majunya kaya orang pandir, orang tuh harat. Artinya pandir itu mantap, tersusun, tertata. Nah, itu orang berkuliahan itu bagus secara menyampaikan, cara metodenya bagus, itu yang dianuannya. Adapun ilmu kadang-kadang jauh. Masalah ilmu jauh, cuma metodenya nah bagus. Cara pembahasan nah bagus, tertata. Nah, itu orang kuliahan itu tadi. Ya, itu dilatihnya di situ. Kadang-kadang orang melihat ilmu secara pintar ceramah, harat kada. Kada mesti orang pintar ceramah itu harat. Kada mesti. Kada. Tapi itulah. La ya'rifu wali illa wali. Kecuali orang wali baru tahu itu wali, mengatakan dia wali, dia wali. Nah, kalau kita kan sangka kuat kira karena nih yang memadahi ini rata-rata orang-orang ulama-ulama besar, alim, wali, lalu kita percaya. Nah, itu tadi. Kadanya kita, oh, kita pacah Abah Guru Somad tu wali, oh, kita berarti wali. Ai, ini kada kaya itu. Nang dikenal tu bahwasanya orang tuh, di orang biasa melihat, oh, itu wali. Berarti inya mengatakan itu wali, dia benar wali, berarti dia itu wali. Nah, di antara pian nih, bahwasanya pian kontak, oh, itu wali. Pian yang kenal itu wali, pada mastur, kada diketahui, tapi inya tahu wali. Nah, itulah ya wali illa wali. Nah, itu tadi. Orang itu nang tahu ahli maunjun, kecuali orang nang ahli maunjun. Nah, itu, oh, tahu, oh, ini orang pintar maunjun nih, tahunya ini, ini dicarinya kaya ini. Nah, ini kaya itu. Kaya itu jua orang nang ceramah harat, tetapi nang mengetahui keilmuan orang ceramah itu adalah orang nang belajar. Oh, ini tahu, oh, ini, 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 kawanya. Nah, itu jua. Orang harat kadanya itu, itu tergantung orang nang kecuali berkecimpung di situ tadi. Itu tadi. Nah, itu. Ini beliau menyampaikan ketika Jumat khutbah. Nah, itu. Yahmadullah wa yusni alaihi. Lalu beliau mengagungkan Allah, mengagungkan Allah ya wajib. Rukun termasuk daripada Alhamdulillah. Kadang-kadang yang akhir biasanya hendak duduk biasa. Alhamdulillah, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad, ibadallah. Ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa idza quri'al Qur'anu fastami'u lah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Kita handak duduk biar dibacakannya rukun berapa. Nah, itu tuh kadang-kadang kita kawa oh, ini rukun-rukun-rukunnya bisa kita. Nang biasa handak duduk membaca lagi nya alhamdulillah, wasiat takwa, salawat atas Nabi, baru terakhir kainanya mendoakan kaum muslimin wal muslimat. Quran walaupun seayat, seayat cukup. Nah, itu rukun. Minimal nang mendengar itu wajib 40 orang. Makanya dalam mazhab Imam Asy-Syafi'i, kada sah sembahyang Jumat apabila dia itu, Jumat itu kurang daripada 40 orang nang mustautin. Arti mustautin itu orang nang bujur-bujur berdiam di kampung itu. Kalau kita ini labih 40. Nah, itu. Orang berjumat harus 40 minimal. 40 minimal. Dan nang mendengarakan itu minimal tuh 40 orang nang mendengarakan, lain orang nang guring. Nang bujur mendengar minimal 40. Makanya dianjurkan kuat. Kuat. Nah, itu kuat. Nah, kalau suara kuat. Kalau alhamdulillah, nah, belum guringan pada orang, nah, orang guringan pada tanggal lapahan. Orang begawian. Nah, orang begawian kelapahan biasanya kan istirahat, istirahatnya ya di masjid. Nah, tengah aja tuh ada tahu-tahu sembahyang. Nah, itu. Tetapi amun sabarataan guring kada ada yang mendengarkan, oh, kada kawa. Wajib 40 orang. Maka ada kadang kala kajuti. Tapi jarang. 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 Gitu, jarang. Ayam lah adanya. Dengar talinga, mata yuki. Nah, kada kawa itu. Walaupun dengar talinga orang, nang ada talinga, berarti kada paham. Nya harus bujur-bujur mendengar. Nah, itu mendengarakan rukun, mendengarakan kalimatnya. Nah, tapi ada ya yang bujur-bujur yang bapijim, bapijim, bujur mendengarkan, nyaman tenang mendengarkan. Lawas hanyut jua ai. Hanyut jua ai, ya, sepoi-sepoi angin. Nah, itu. Bisa, bisa. Guring baduduk tuh bisa, guring taduduk. Nah, itu. Guring taduduk. Kakanakan kenapa kada belajar taguring ya? Di mana aja taguring? Di tilam jua. Bah, itu lain taguring, ini saniat guring banar ai. Di tilam pakai bantal bujur-bujur di ranjang itu berubah lain taguring lagi ngintu. Dasar guring jua coba nih. Caka taguring tu haratan baduduk lah taguring, ngaran taguring, nah itu ngaran taguring jar. Nah, itu kakanakan. Kadang alasan garing sakit. Ulun nanti subuh kaya apa jar kakanakan kan kakawanannya ada subuh tadi kaya apa. Urangnya kan subuh tadi sehat haja, ketika handak belajar nah udah. Pina garing-garing sadikit haja tu kujemur, bapaluh hanya, ampih lah kalau garing dah. Ampih ai. Mau kada mau ampih tapaluh. Ngaran ai baca Quran situ. Masih haja tu jua nah kakanakan kaya itu pang kakanakan tu. Dibari jara kada jara kadanya, ada haja tu masih kada jara. Kakanakan tu relatif. Cuman yang penting bagi si guru jangan membakas. Mahukum tu sebujur-bujurnya mahukum sampai mendendam di hati, yang bahaya tu kena anak murid. Nah, itu. Nang bahaya itu anak murid. Bila guru tu mandendam lawan murid tu bahaya tu anak murid tu kena. Kualatnya tu kada beberapa itu tu. Jadi saya guru mun handak menuntun murid, mahukum iya mahukum, tapi di muntung. Tapi di hati jangan sampai mendendam. Niat tu membimbingnya mudahan inya berubah. Nah, itu guru menyariki dan memberi contoh kepada yang lain supaya kada berbuat demikian. Niat guru itu tadi kaya itu. Mun sampai mendendam, nah, itu bahaya guru itu. Sayoganya guru itu mendoakan, bukan mendendam, mendarah daging. Kada. Nah, itu. Maingati kada rila lah inilah itulah, kada rila aku melajari ikam lah. Kada rila aku. Kada rila aku nak ai malahirakan ikam, aku jua kada rila ja nak dilahirakan pian 9 bulan 10 hari. Sama pada kada rila, anak kada rila jua ja nak aku ditianakan bapala. Sama anak karas hati. Ada apa? Kada rila, kada rila dilahirakan mudil. Kenapa dilahirakan? Kisahnya aja pang. Insya Allah kadada. Insya Allah kadada. ثم يقول على أثر ذلك وقد علا صوته، وفي رواية: من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. والنساء: وكل ضلالة في النار. وعن عمار بن ياسر رضي الله عنه قال, daripada Ammar bin Yasir radhiyallahu anhu qala, mudah-mudahan meridai Allah anhu daripadanya Ammar bin Yasir. سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم, telah mendengar olehku akan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, يقول, mengatakan, إن طول صلاة الرجل, sesungguhnya lamanya salat seseorang, وقصار خطبتيه, pendeknya khutbah itu sidin, مئنة من فقهه, itu perantara, perantara akan pemahamannya yang dalam. Nah, itu. Lama sholatnya, sedikit khutbahnya. Sebenarnya kaya itu. Nah, ini hadis رواه مسلم. Disuruh kita itu apabila kita nih bagi tuan guru pang, tuan guru. Bahwasanya bila berkhutbah, berarti bila orang tu tanda pemahaman itu dalam, ujar sidin, sembahyangnya nang tapanjang, khutbahnya nang sadikit, 5 menit ni cukup sudah, tuntung. Kada usah handak balalawas. Nah, itu Jumat. Jangan sampai bejam-jam, mandua jam, apalagi kita lihat sekon dan kondisi. Lain adat, ujar ulun, orang di sana itu biasa hal yang demikian. Nah, itu hal yang di sana hal yang demikian. Karena apalagi di daerah Hadramaut, karena di Hadramaut itu salah satunya susah, artinya mengumpulkan jamaah, paling tidak ketika hari Jumat terkumpul itulah ketika itu dipadahi. Lalu di lain orang sana hal biasa, kada apa-apa. Nah, kalau misalnya di kampung sini hal biasa panjang, oh kada apa-apa. Atau misalnya di Islamic biasa panjang, kada apa-apa. Karena oh berarti tahu aja tuh di sini berarti kategori paling lambat 20 menit tuh kada apa-apa. Kita lihat sekon dan kondisi. Cuman di sini dipadahi nang iyanya itu panjang sembahyangnya, wa qisaratul khutbataihi, jar sidin, pendek khutbahnya, salatnya agak panjang. Rawahu Muslim. Nah, ini hadis. Artinya kadanya sembarang tatut kada. Nah, itu. Wa an Ummi Hisham bin Harisah bin Nu'man radhiyallahu anha qalat, daripada Ummi Hisham bin Harisah bin Nu'man radhiyallahu anha qalat, mudah-mudahan meridhoi oleh Allah anha daripadanya. Ma akhadtu, aku tidak, apa sih kita tahu? Ma akhadtu, atau tidak mengambil olehku, artinya tidak menghafal, tidak menghafal olehku qaf, atau tidak membaca, mungkin itu aja lah. Baca. Qaf wal Qur'anil Majid illa an lisani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqra'uha kullu jumu'atin 'alal mimbar idza khataban nasu. Rawahu Muslim. Aku kini kada pernah menghafal di surah Qaf kecuali Rasulullah. Itu pun Rasulullah membaca pada ketika Jumat. Makanya kan tadi memanjangkan sembahyang. Nah, sembahyang Jumat kada, sembahyang Jumat itu sembahyangnya bahasa apa, surahnya yang terpanjang. Nah, itu surahnya yang panjang. Minimal sabihis, itu salah satu yang disuruh sama Rasulullah. Sabihis dan hal ata. Nah, itu. Itu. Wa an Ibni Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma qala, daripada Ibni Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma qala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, telah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man takallama yaumal jum'ah wal imamu yakhtubu fahuwa kamislihil himar. Barang siapa bapandiran pada hari Jumat, pandir marudai, pandir, tapi jarang pang lalakian, jarang. Ada haja tapinya, cuma jarang. Marudai, bapandiran, sedangkan wal imamu yakhtubu, sedangkan imam itu khatib. Nah, urang alhamdulillah, jarang. Alhamdulillahirabbil alamin. Dadadadadadad. Oh, ini apa dia? Dadadad, macam-macam dipandirakan dia. Nah, itu hati-hati. Fahuwa, maka yang demikian itu kamislihil himar, seumpama himar. Himar itu keledai. Pian kada suah pang lih mendengar suara himar itu yang wah, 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 jadinya. Pokoknya kada baik, pokoknya suara napa nang kada baik adalah suara himar. Nah, mun handak tahu, lihati di YouTube ada ya suaranya. Kira-kira di YouTube tuh ada aja. Mun ulun rancak waktu di sana. Nah, waktu di sana rancak ai mendengar suara himar keledai itu tadi. Ini yang kayak kuda, cuman halus pada kuda. Cuman butuhnya terkenal banget, luar biasa. Ya, uma. Pas sampai tangan ulun nih, kada ada bagian ulun. Terkenalnya. Kalah-kalah sapi kuda tuh sama ya. Karena tuh pala ya ulun. Himar kada boleh dimakan. Himar kada boleh dimakan himar. Kuda, kalau kuda boleh. Kuda boleh, kuda. Kalau himar kada boleh. Itu sejenis zebra, zebra itu kada kawa jua itu. Kelihatan depannya bekogorannya tuh kah. Apa itu? Kaler teh pulang. Membuliki lagi itu kali. لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد، يا رب صل عليه وسلم. سبحان الله وبحمده، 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 سبحان الله العظيم. سبحان الله وبحمده، سبحان الله العلي العظيم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين يا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اجعلنا يا الله يا مولانا لآلائك ذاكرين ولنعمائك شاكرين وعلى قضائك وبلائك وقدرك من الصابرين ومن الحلال ما رزقنا الحرام وما في الجنان ونعيم وعن المرض مباعدا وإلى وجهك وجه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم يا رب العزيزين المتمتعين. رد اللهم إليك مرد جميل، رد إليك مرد جميل، اللهم إليك مرد جميلا، ولا تجعل من الشيطان علينا في سائر حالة ولا عند الممات ولا قبله ولا بعده غيره، ونسألك اسم اللهم على قراءتنا هذه وغيرها ثوابا جزيلا وأجرا منك عظيما، وأن تتقبلها منا من فضلك وكرمك قبولا حسنا جميلا جليلا. أجب اللهم يا مولانا ثواب ما قبرناه وحللناه زيادة في شرف النبي الأكرم صلى الله عليه وسلم، ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه وعليهم أجمعين، وعلى آل كل وصحابة والقرابة والتابعين وتابع التابعين وتابعين بإحسان إلى يوم الدين، ثم إلى أرواح أربعة الأئمة المجتهدين ومقلديهم في الدين والعلماء العاملين والفقهاء والمحدثين والقراء والمفسرين والسادة الصوفية المحفوظين بإحسان إلى يوم الدين. ثم إلى أرواح من قرأنا هاهنا بسببهم وتلوا القرآن العظيم من أجلهم وجهتهم من أنت أعلم بهم وبأسمائهم يا مولانا يا رب العالمين. ثم إلى أرواح من ضاجعهم وقرابهم من أموات المسلمين كافة عامة من لا ذاكر ولا زائر لهم. اللهم ارحمنا جميعا برحمتك واسكننا وإياهم بفسيح جنتك ومحل رضوان ودار كرامتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجبر انكسارنا واقبل اعتذارنا واختم بصالحات أعمالنا على الإيمان والإسلام جمعا، توفنا وأنت راض عنا ولا تهنا اللهم في غفلة ولا تأخذنا على غرة، واجعل آخر كلامنا من الدنيا عند أجلنا قول لا إله إلا الله محمد رسول الله. أحينا عليه يا حي وأمتنا عليه يا مميت وابعثنا عليه من قبورنا يا باعث، وانفعنا وارفعنا بها يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من النبي والمرسلين، وإلى الملائكة المقربين والكروبيين، وإلى ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي رضي الله عنهم، وإلى أرواح كل ولي وولية لله من مشارق الأرض ومغربها، برها وبحرها، أينما كانوا وحلت أرواحهم يا مولانا يا رب العالمين. وإلى أرواح ساداتنا أهل المعلى والسوابق والبقيع من أموات المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، خصوصا إلى روح ثم خصوصا ثم خصوصا ثم خصوصا ثم خصوصا ثم خصوصا. Mahlan bin Ruhaili, Rana bin Raja, Jumain bin Syarbawi, summa khususan Basir bin Rashidi. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنان، ولا تجعل قبورهم حفرة من حفر النيران. اللهم إن كانوا محسنين فزد في إحسانهم، وإن كانوا مسيئين فتجاوز عن سيئاتهم. اللهم صبرهم ونعمة والمغفرة والشفاعة على أرواحهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وآناء النهار يا رب العالمين. اللهم بارك لنا يا الله في شهر رجب شعبان وبلغنا رمضان. اللهم بارك لنا يا الله في شهر شعبان وبلغنا رمضان. اللهم بارك لنا يا الله في شهر رجب وشعبان وبلغنا رمضان. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اغفر لأمة سيدنا، اللهم ارحم أمة سيدنا محمد. اللهم انصر أمة سيدنا، اللهم أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم يسر لنا يا الله زيارة مكة والمدينة ببركة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.